Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑранпа 80 ҫул ҫитет. Вӑл вӑхӑта астӑвакансен йышӗ чакса пынине шута илсе пирӗн телерадиокомпани ветерансен аса илӗвӗсене ҫырса хӑварас тӗллевпе пысӑк ӗҫ тӑвать. Ҫак кунсенче эпир Тӑвай районӗнчи Турикас Тушкилте пурӑнакан Екатерина Никитинӑпа тӗл пултӑмӑр. Тӑхӑрӑн ҫула ярса пуснӑ хастар ветеранпа Алексей Енейкин паллаштарать. Екатерина Петровна пин ҫурӑ ҫын пурӑнакан Тушкил ялӗнче иккӗмӗш ватӑ. Сумлӑ ҫулне пӑхмасӑр кашни кунах уҫӑ сывлӑшра сывлӑхне ҫирӗплетет кинеми. Кирлӗ пулсан ҫамрӑксенчен юлмасӑр урам тӑрӑх пӗр ҫаврӑм чупса килме те пултарать. Сывлӑхне вӑл ачаранах ӗҫре туптанӑ. Пире илсе кайнӑ тырӑ вырнӑ ҫӗре ӗлӗк ҫурлапа вырнӑ. Вара пучахсем ҫӗре ӳксе юлнӑ. Ҫавсене пуҫтарма пире шкултан илсе кайнӑ. Ҫичӗ тесе тухнӑ хыҫҫӑн вӑрҫӑ пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ кун Екатерина Петровнӑн асӗнче яланлӑхах юлнӑ. Усал хыпара ял-йыш радиопа илтнӗ. Ялта радио пулман, ҫӗрсӗренчех пулнӑ. Ҫавӑнта эпир те чупрӑмӑр ӗнтӗ ачасем. Списка тунӑ та списка ҫинчен вуласа пачӗ кам-кам ыран тухса каймаллине. Ман пичче те, ик пичче те лекнӗ, ик пичче тухса карӗҫ. Пӗри пехотӑра пулнӑ, Тепри танкист пулнӑ. Нимӗҫ ҫӗрӗнче вилнӗ, ҫунсах вилнӗ ӗнтӗ. Ҫырса ячӗ эпир ҫунсах вилетпӗр пуль тесе. Унтан иккӗмӗш пиччӗшӗ те вӑрҫӑра хыпарсӑр ҫухалнине пӗлнӗ вӑл. Тепӗр пилӗк пӗртӑванӗ ачаллах ҫӗре кӗнӗ пулнӑ. Ҫапла аслӑ аппӑшпе иккӗшӗ кӑна юлнӑ вӗсем. Кӗтерук колхозра вӑкӑр кӳлсе ҫӗрулми кӑларнӑ, вӑрмантан пӗрене турттарнӑ. Пире вӑкӑрпа ярӗҫ кунтан ӗҫлеме колхозран. Вӑкӑрсем туртмасть. Эпир Тӗмер вӑрманне кайнӑ эпир турттарма. Унта колхоза ун чухне кирлӗ пулнӑ пӗренесем мӗне ҫурма. Вӑрҫӑ тухнӑ ҫулах вӑл ашшӗ-амӑшне килӗнче хӑварса аппӑшпе Звениговӑри ҫар заводне ӗҫлеме кайнӑ. Снаряд хатӗрлекен цехра конвейер умӗнче тӑнӑ. Унта вӗсем икӗ сменӑпа тӑрӑшнӑ. Фронт валли кашни кунах пиншер бомба-снаряд кӑларнӑ. Тӑшмана часрах ҫапса ватас тесе ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Екатерина Петровна снарядсем мӗнлерех пулнине халӗ те лайӑх астӑвать. Ак ҫапа пулнӑ. Ҫапа. Ну, ҫаврак ҫапа ҫаврашка ӗнтӗ. Тульккӑ пулнӑ ҫаврака хӑвӑл. Вӗҫ тӗпӗ вара вӗҫ ҫапа ҫаврашкаллӑ ҫаврашкаллӑ тӑватӑ ҫаврашка варринче пилӗкли пулнӑ. Ҫавсем веҫ тултарнӑ. Унта тем те пӗр янӑ та. И пӑрӑх виҫекен те пулнӑ, пӑрӑх. Мана лайӑх виҫет тетчӗҫ ҫанталӑкна. Завода ҫар ҫыннисем сыхланӑ. Ятарласа Звенигово ҫывӑхӗнче тупӑсем вырнаҫтарнӑ. Ун чухне Чӑваш Ене ҫити вӗҫсе килнӗ нимӗҫсен самолечӗ пирӗн тӑрӑхра 22 бомба пӑрахнӑ. Телее вӗсем завод патне ҫитеймен, Атӑл ҫине ӳкнӗ. Ун хыҫҫӑн яланах предприяти чӳречисене каҫсерен хупласа тӑнӑ. Питӗ пысӑк чӳречесем пулнӑ. Вара сире хупламаллисене ҫӗлеттеретчӗҫ те пире, алпа ҫӗленӗ. Вара сире хупӑраттарнӑ ҫав пӗр ҫутӑ та курман. Савӑту тем пысӑкӑш, таҫтан та таҫта. Ҫавӑнта вара унта поездсем те кӗретчӗҫ завода. Вӑрҫӑ чарӑннӑ хыпара та Екатерина Петровна Звениговӑри ҫар заводӗнче апат ҫиме ларсан илтнӗ. Ун чух чӑн-чӑн уяв пулчӗ тет ветеран. Хавасланнӑ вара пурте сиккеҫ, пурте юрлаҫ, кӑшӑлӗпе юрласа та ячӗ та начальниксем ҫухраҫ, ҫухраҫ та вара питӗ ура ҫухӑрчӗҫ та ай-ай, ирӗке тухрӑмӑр, ҫӗнтертӗмӗр тесе ҫухраҫ. Екатерина Петровна Тушкилти Николай Никитин вӑрҫӑ ветеранне качча тухнӑ. Виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ура ҫине тӑратнӑ вӗсем. Шел пулин те мӑшӑрӗ чӗрӗк ӗмӗр каяллах ҫӗре кӗнӗ. Паян тӑхӑрвунтӑватӑ ҫулти ветеран ҫемье ӑшшине туйса ачисемпе мӑнукӗсемшӗн савӑнать. Мӑнукӗн ачисем те пур ун. Пурне те ырӑ пурнӑҫ сунать вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин, Евгений Данилов.